ס'האלט מיט די משנה דף י"ב עמוד א', י"ב עמוד ב' אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסער רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע, רבי זרעי זישע בן רבי משה אירא עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, עיר שיש בה עבודת כוכבים, א שטאט וואס די חגא פון די שטאט גייט יעצט אן, די חגא פון די עבודה זרה פון די שטאט איז אין force, איז אין session, און מ'האט זיך געפירט צו מאכן אזא sale, א garden sale, צו whatever מ'האט געהאט סחורה האט מען דעמאלס פארקויפט לכבוד די חגא. והיו בה חנויות מעוטרות, ס'איז געווען געשעפטן וואס זענען געווען זייער באצירט לכבוד די עבודה זרה, ושאינן מעוטרות, ס'איז געווען טייל געשעפטן וואס זענען נישט געווען באצירט פאר די עבודה זרה. די פאקט אז ס'איז געווען באצירט איז א ראיה אז it's under the control פון די עבודה זרה, און therefore האט מען געצאלט א tax לטובת די עבודה זרה. קומט אויס ווען איינער האט געקויפט האט ער by definition אויך נישט געשטיצט די בית עבודה זרה. זאגט די משנה זה היה מעשה בבית שאן, דאס איז געווען א מעשה פון א שטאט אין ארץ ישראל וואס האבן דארט געוואוינט גוים, ואמרו חכמים האבן די חכמים געזאגט וואס זענען די guidelines פון וועלכע געשעפטן מעג מען קויפן, המעוטרות אסורות, די געשעפטן וואס זענען באצירט טאר מען נישט קויפן פון זיי ווייל obviously דאס שטיצט עבודה זרה, ושאינן מעוטרות ושאינן מעוטרות מותרות, די געשעפטן וואס זענען נישט אנגעטון מיט שיינע flowers מיט שיינע זאכן מען וועט באלד זען מיט וואס, מעג מען יא ווייל זיי נעמען נישט קיין tax פאר די עבודה זרה, טאמער גייסטו דארטן קויפן איז שטיצט נישט די עבודה זרה, טאמער ס'איז באצירט שטיצטו די עבודה זרה, און א געשעפט וואס איז נישט באצירט it wouldn't be a problem ממילא מעגסטו יא קויפן פון יענע געשעפטן. אבער רשי stop ט און רשי פרעגט א באמבע קשיא, רשי, די רמבן, אלע ראשונים פרעגן, one second, אונז האבן דא גערעדט די גאנצע מסכתא ביז אהער האבן מיר געשמועסט אז ווען ס'איז 3 טעג פאר חגא, א טאג פאר די חגא, זיכער אין די חגא אליינס, טאר מען נישט קויפן ביי די בית ביי די געשעפטן וואס שטיצן עבודה זרה, פארגעס פון שטיצן עבודה זרה, וואס פייערן די חגא פון די עבודה זרה, און דא suddenly, טאמער ס'איז באצירט איז דא א נייע difference, what's going on over here? זאגט רשי, די איסור איז נאר צו פארקויפן צו זיי, אז דו ביסט די seller, דער גוי איז די buyer, דאס איז די פראבלעם, ווייל איך האב מורא דו גייסט קויפן א בהמה, ער גייט עס נעמען צו עבודה זרה, און די buyer, אין די דעמאלסטיגע וועלט איז עס געווען א buyer's buyer's market, דער מענטש וואס האט עס געקויפט האט זיך געפרייט, ער האט איינגעקויפט גוט, ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען לויבן די עבודה זרה, און די זעלבע זאך איז אויך געווען, ס'איז געווען אסור צו קויפן זאכן וואס זענען געווען perishables, פארוואס? ווייל דער מוכר האט זיך געפרייט, ער האט געפאטערט זאכן וואס טאמער ס'וועט ליגן ביי אים, עט עס ווערן קאליע ווערן און ממילא איז ער געגאנגען לויבן די עבודה זרה. אבער זאכן וואס זענען permanent זאכן, non perishables, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם ווייל דער seller געווענליך ווערט צובראכן ווען ער פארקויפט עס. אין דאמאלסטיגע וועלט האט איינער פארקויפט עפעס נאר ווען ער איז געווען desperate, ער האט געדארפט האבן געלט, האט ער געמוזט פארקויפן, איז ער נישט געווען צופרידן, דארף מען זיך נישט זארגן אז קען זיין ער גייט לויבן די עבודה זרה. קומט אויס רשי לערנט אונז דא א געוואלדיגע יסוד, א נייע חידוש, די משנה איז נישט נוגע די גאנצע איסור פון די משא ומתן וואס מ'האט געלערנט ביז אהער, פארוואס? פאר צוויי reasons, קודם כל דא רעדט זיך אז ער קויפט פון אים, די איד קויפט פון די גוי, נישט ער פארקויפט צו די גוי, און אויך ער קויפט א זאך וואס איז א דבר המתקיים, א non perishable item, קומט אויס די גוי פרייט זיך בכלל נישט מיט די מכירה, נאך מער ער איז נאך צובראכן דערמיט, און ממילא גייט ער זיכער נישט גיין לויבן עבודה זרה. אבער ס'דא א צווייטע פראבלעם, היות ער האט געקויפט פון דעם גוי, איז יעצט דא געלט פאר די פישקע פון די עבודה זרה לאמיר עס רופן, היות ער שטיצט די בית עבודה זרה איז דא א פראבלעם, אבער א געשעפט וואס איז נישט באצירט וואס ער שטיצט נישט די עבודה זרה אויב אזוי that's not a problem. אמר רבי שמעון בן לקיש, לא שנו, אונז האבן נישט געלערנט אז א געשעפט וואס איז מעוטר וואס מען האט באצירט לכבוד עבודה זרה אז ס'איז אסור דארטן צו קויפן, נאר א certain criteria פון שיינקייט, אלא מעוטרות בוורד והדס, טאמער ס'איז באצירט מיט הדסים, מיט שיינע roses, דאס איז א זאך וואס מען טאר נישט, ווייל דו ביסט נהנה פון תקרובת עבודה זרה. ווי אזוי ביסטו נהנה? דקא מתהני מריחה, ווייל דו walk סט דארטן אריין, you take a deep breath, האסטו הנאה, דאס הייסט האסט הנאה געהאט פון עבודה זרה, ממילא דאס איז א עבירה. אבל מעוטרות בפירות, טאמער ס'איז באצירט מיט oranges און עפלעך, מעוטרות, איז עס נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס הייסט נישט אזוי ווי האסט הנאה געהאט פון די בית עבודה זרה, האסט קיינמאל נישט געזען דיין ווייב זאל נעמען א עפל און שמעקן און זאגן אה, א rose האט זי יא געשמעקט. סאו מאי טעמא, פארוואס טאקע איז א פראבלעם בכלל פון הנאה האבן פון די עבודה זרה, פון די שמעק, דאמר קרא ווייל די פסוק זאגט, ולא ידבק בידך מאומה מן החיים, זאלסט גארנישט הנאה האבן פון עבודה זרה, נהנה הוא דאסור, טאמער דו האסט הנאה איז עס טאקע אסור, אבל מהנה שרי, דו זאלסט מאכן די עבודה זרה זאל הנאה האבן, that's not a problem, דאס איז מותר, אונז זעהן מיר נישט אין ערגעץ ס'זאל זיין אסור, י"ג עמוד א', קומט אויס ריש לקיש זאגט א חידוש. even though ער גייט אריין אין די געשעפטן פון די עבודה זרה, דער בעל עבודה זרה האט פראפיט דערפון, ער פארדינט דערפון, אויך נישט קיין איסור, ווילאנג די איד איז נישט נהנה directly פון די עבודה זרה פון ריווח, וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם. Now, וואס דו ווילסט זאגן, רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן דינגט זיך טאקע און ער האלט, אפילו מעוטרות בפירות נמי אסור, אפילו טאמער ס'איז סתם באצירט מיט פרוכט איז עס אויך אסור, פארוואס? ווייל ביסט מהנה די עבודה זרה, זיי נעמען tax פון דיך, זיי גייען געבן די געלט פאר עבודה זרה און ממילא איז עס אסור. איי ס'שטייט נישט אין פסוק, שטייט נאר אז מ'טאר נישט הנאה האבן פון עבודה זרה, נישט אז דו טארסט נישט מאכן די עבודה זרה הנאה האבן, ווען דו געבסט געלט פאר די עבודה זרה מאכסטו זיי הנאה האבן, זאגט עס איז א סברה, קל וחומר, ס'איז א פשוט'ע קל וחומר, מה דאך נהנה אסור, מה דאך דו טארסט נישט הנאה האבן פון עבודה זרה, מהנה, דו זאלסט מאכן די עבודה זרה איז אויסזען גוט, לא כל שכן איז זיכער זיכער אסור, ממילא האלט רבי יוחנן אז ס'איז אסור אויף ביידע וועגן, איז משמע אז לויט רבי יוחנן איז עס א איסור מן התורה, רוב ראשונים לערנען אז ס'איז ממש א איסור תורה הנאה צו האבן, דו זאלסט מאכן די עבודה זרה הנאה האבן דערפון, און אבער ס'דא אנדערע ראשונים וואס זאגן אז ס'איז נאר א איסור דרבנן, so לויט רבי יוחנן יעדע געשעפט וואס איז מעוטר, דאס איז א ראיה that it's affiliated פאר די עבודה זרה, מ'גייט געבן א חלק פון די profit פאר די עבודה זרה, טאר מען שוין נישט קויפן דארט. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ר' נתן אומר, ר' נתן זאגט יום שעבודת כוכבים מנחת בו את המכס, דער טאג וואס די government זאגט okay this is gonna be a tax holiday, ס'גייט אלץ זיין duty free, לכבוד דער חגא גייט קיינער נישט דארפן צאלן קיין tax. אויב אזוי מכריזין ואומרים גייט מען אויסקלאפן און אויסרופן, כל מי שנוטל עטרה, יעדער מענטש, א איד, א גוי, נישט קיין חילוק וואס, וואס גייט נעמען flowers אדער perfume, ויניח בראשו ער גייט עס ארויפלייגן אויף זיין קאפ, ובראש חמורו און אויף די קאפ פון זיין חמור, לכבוד עבודת כוכבים, יניחו לו את המכס, כי he's gonna be off the hook גייט ער נישט דארפן צאלן קיין tax, ואם לאו, טאמער נישט, טאמער גייט ער נישט ארויפלייגן די קרוין פון flowers, אל יניחו לו את המכס, גייט מען נישט געבן די discount פון די taxes, עס sound so foreign, קוקט אויף יעדע July 4 וויפיל מענטשן טראגן polo shirts, T-shirts וואס האבן א American flag, און לייגן אויף די קאר א American flag, איך רעד נישט פון די פארטריקאנער וואס פאצירן די גאנצע קאר, אבער אפילו היינטיגע צייטן, ס'איז א וועג פון ווייזן camaraderie, מען זעמער part פון עס, און זעמער part פון די חברה, ממילא anybody וואס גייט עס טון איז gonna have a tax holiday. וואס גייט אבער זיין יהודי שנמצא שם, איז דא א ערליכע איד דארטן, מה יעשה, עס גייט זיין שאך מאט, וואס זאל ער טון? יניח זאל עס ארויפלייגן אויפן קאפ? נהנה, גייט ער, נמצא נהנה גייט ער הנאה האבן פון די שמעק, מען טאר דאך נישט הנאה האבן פון די עבודה זרה. לא יניח ער זאל עס נישט לייגן אויפן קאפ, גייט אויסקומען by default, indirectly, נמצא מהנה, ער געט profit פאר די עבודה זרה ווייל ער גייט swipe ן זיין credit card צו צאלן די tax, און מען טאר נישט געבן קיין געלט פאר עבודה זרה, ממילא זאל א איד נישט אריינגיין אין מארק יענעם טאג, טאמער איז ער יא געגאנגען גייט מען אים קנס'נען. מכאן אמרו פון דא האט מען געזאגט, פון דא לערנט מען ארויס אז הנושא ונותן בשוק של עבודת כוכבים, איינער וואס פאלגט נישט און ער גייט יא אריין אין די גוי'אישן מארק, ער גייט דארטן קויפן די סחורה, we're gonna ruin it for him, we're gonna spoil it, חזל האבן עס גע'אסר'ט פאר אים און אויך קיינער אנדערש זאל נישט הנאה האבן דערפון, ממילא קיינער גייט נישט אהין גיין, קיינער גייט נישט טון קיין ביזנעס דעמאלס בשעת מען האט די גזירה. וויאזוי גייט מען קאליע מאכן? What's gonna be the process? בהמה תעקר, א בהמה וואס ער האט געקויפט during this period, תעקר גייט מען אריינלייגן א מום, מען וועט זען אין די גמרא וואס די מום איז, ממילא גייט מען שוין נישט קענען זיך באנוצן מיט דעם. פירות, פרוכט, כסות וכלים, ירקבו גייט מען לאזן שימלען, מען גייט עס נישט touch ן ביז ס'גייט ממש קאליע ווערן. מעות, profits, געלט וואס ער האט פארדינט פון די געשעפט, וכלי מתכות אדער א מנורה, זילבערנע כלים, אייזערנע כלים, יוליכם לים המלח, זאל עס אריינלייגן די ים המלח און עס דארטן אוועקווארפן, he's gonna forget about it over there. וואס איז די אויפטו פון ים המלח? טייל ווילן זאגן אז די זאלץ שבו איז gonna make it צוגיין, ס'גייט עס אויפעסן, און אנדערע זאגן ניין, ס'מיינט פשוט אז ס'איז זייער א טיפע ים ממילא קיינער גייט נישט צוקומען, נישט דווקא ים המלח, מ'כאפט עס אן אלס א משל, אבער הוא הדין any אנדערע rivers, real גרויסע וואסערן, נישט קיין, כ'ווייס נישט, rivers וואלט געווען גענוג, oceans וואלטן געווען גענוג, נישט קיין חילוק וועלכע. ואיזה עיקר, ווען מ'רעדט וועגן א בהמה מ'דארף עס עוקר זיין, וואס מיינט עיקר? המנשר פרסותיו, ער רייסט ארויס די tendons, די ACLs, whatever it should be, מן העקיבה למטה, פון אונטער די knie ביי די בהמה איז דא אזוי ווי דריי parts, דריי זאכן וואס זענען almost bendable, ס'איז דא די upper knie לאמיר עס רופן, נאכדעם איז דא די ankle, נאכדעם איז דא די אביסל העכער פון די hoof איז דא נאך א שטיקל, so מ'רעדט לכאורה פון די middle one, וואס אונז וואלטן גערופן די קני, כ'מיין די ענגליש ווארט איז א hack, HACK, עפעס אזוי, כ'מיין אזוי מיין איך, כ'בין נישט זיכער, אבער על כל פנים פון דארטן צורייסט מען עפעס א אדער, א muscle, און ממילא קען מען שוין נישט ארבעטן דערמיט, ס'ווערט נישט קיין טרייפה, אבער מ'קען שוין נישט ארבעטן דערמיט. אבער קטנה מיאוס. וואס זעהן מיר פון די ברייתא? יניח נמצא נהנה, טאמער גייט עס אנטוהן גייט אויסקומען ער האט נהנה געווען, לא יניח נמצא מהנה, טאמער ער גייט עס נישט אנטוהן גייט ער צאלן מער tax, און ער גייט האבן די עבודה זרה זאל הנאה האבן, זעהן מיר פון דעם מען טאר נישט מאכן די עבודה זרה הנאה האבן, וויאזוי זאגט ריש לקיש ס'נאר א פראבלעם דו גייסט נהנה זיין דו גייסט מהנה זיין די עבודה זרה ס'נאט א פראבלעם, און זעהן מיר דא אפען א ברייתא אז ביידע וועגן איז אסור, לכאורה א גוטע ראיה צו ר' יוחנן. אמר רב משרשיא בריה דרב אידי, קסבר רבי שמעון בן לקיש, ריש לקיש האט געהאלטן אז ס'איז א מחלוקת, פליגי רבנן עליה דרבי נתן, ס'דא א חכמים וואס מ'זעט נישט בפירוש אין די ברייתא אבער היות ס'שטייט ר' נתן א יחיד וואס זאגט אזוי obviously איז דא חכמים וואס דינגען זיך דערמיט און זיי האלטן אז ס'איז מותר מהנה צו זיין די עבודה זרה. ואנא דאמרי כרבנן דפליגי עליה, איך ריש לקיש האלט אזוי ווי די חכמים וואס האלטן נישט ווי ר' נתן אז מ'מעג הנאה האבן פון דעם, it's not a problem. קומט אויס לויט די חכמים וואלט איך געזאגט פאר די בני עיירות טוה נישט אן די flowers, צאל די tax, איי די עבודה זרה גייט הנאה האבן דערפון, we don't have a issue with that, we're gonna accept that. Now, ולמעשה, ר' יוחנן סבר לא פליגי, ס'איז נישט קיין מחלוקת פון די חכמים אויף ר' נתן, ס'איז נישטא קיין מחלוקת תנאים כלל. פרעגט די גמרא ולא פליגי, וואס הייסט זיי קריגן זיך נישט אויף ר' נתן? והתניא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, אין א ברייתא, אז הולכין ליריד של עובדי כוכבים, מ'גייט צו די market פלאץ, צו די שוק פון די עבודת כוכבים, ולוקחין מהם, מען קויפן פון זיי בהמה, עבדים, ושפחות, בתים, ושדות, וכרמים, הייזער, פעלדער און וויינגערטנער, וכותב, ער שרייבט א legal document אלס א ראיה אז ער האט גע swipe ט אז ער האט געקויפט, ומעלה בערכאות שלהן, ער פיילט די deed ביי די county clerk, יעדער איינער זאל עס certify ען אז קיינער זאל עס נישט קומען דינגען דערמיט, even though ער איז זיי מכבד, ער ווייזט זיי זיי זענען official government, זיי זענען אפיציעל די וואס גייט עס מאכן געשען, מיט דעם אלעם איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? מפני שהוא כמציל מידם, whatever ער קויפט און ער document עס אין די ערכאות, גייט שוין א גוי נישט קומען קענען מערער זיין, so ס'איז basically you're saving it פון די גוי זאל עס קענען אוועק נעמען, און דאס איז גערעכנט somewhat אזוי ווי א מצוה, צו ראטעווען אידיש געלט פון א גוי איז considered א slight מצוה און ממילא האט מען עס מתיר געווען even though ס'דא עפעס א שמעק עפעס א touch פון א איסור, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן ביי מלוה על פה, מעג איך איינמאנען פון די גוים האבן געלערנט אפילו ביום אידם אפילו אין די חגא אליינס, פארוואס? לויט טייל ראשונים, ווייל ס'איז כמציל מידם, די ראטעוועסט עס פון זיי הענט, ס'וואלט סתם אזוי פארלוירן געווארן, מילא מעג מען עס נוצן. ס'דא וואס האבן זיך באנוצט מיט די היתר לעת הצורך, א לימוד זכות אויף די וואס מאכן דריידלעך מיט די government programs. ס'איז דא government programs און מ'מאכט שפיצלעך און מ' maximize ט עס פאר די אידישע benefits, ווייל טאמער דו גייסט עס נישט נעמען עט עס גיין צו די גוים, היות די געלט איז שוין דא, אויב אזוי איז basically כמציל מידם, ס'איז דא א שטיקל איסור, ס'איז דא א שטיקל היתר, א שטיקל מצוה, ממילא איז עס מותר. אבער פאר דו גייסט עס טון, ask your local orthodox rabbi. יא, די צאם פון דעם איז יא. פון דעם איז דא אסאך עסקנים זענען זייער busy. אבער על כל פנים, יארן צוריק איז געווען איינער פון די מוסדות, איז געווען א גרויסע שערוריה, און מ'האט געפאקט איינעם פון די מוסדות ביי אזא מצוה, און די מאדערענע זענען געווען זייער זייער excited אז מ'האט זיי געפאקט א חילול השם, זיי האבן געשריגן ווי קאטשקעס, זיי האבן ארומגערודערט, ס'איז ממש terrible, דינא דמלכותא דינא, מיט פארשידענע זאכן וואס זיי ווערן זייער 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 פרום, האט ר' אביגדור מילער מעורר געווען, listen, אנשטאט ס'זאל גיין צו די שווארצע לכל צריף וכל זב און פאר אלע זייערע woke programs, לאז עס ביי די אידן, און יא, ס'איז נישט אזוי perfect, ס'איז okay, זאל עס בעסער גיין צו די אנש ווי איידער ס'זאל גיין צו זיי. Now, אם היה כהן, אויב איז דער מענטש געווען א כהן, נישט קיין פראבלעם, מטמא בחוץ לארץ, even though חזל האבן גוזר געווען טומאה אויף חוץ לארץ, א כהן טאר נישט סתם אזוי ארויסגיין אינדרויסן פון ארץ ישראל צו ווערן טמא, יעצט ווייסט מען א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין צו מתים, גאנץ חוץ לארץ איז considered אזוי ווי א ספק קבר און א כהן טאר סתם אזוי נישט דארטן אריינגיין. Now היינטיגע צייטן איז דא פוסקים וואס האלטן אז א כהן מעג אפיציעל אריינגיין אין חוץ לארץ, און רבי עקיבא אייגער שרייבט שוין וכן המנהג. ס'איז אבער נאך אלץ דא טייל וואס זאגן אז ס'איז אסור א כהן זאל נישט גיין. זעט אויס דארט ווי מ'ווייסט מאכט מען, און ס'דא פלעצער אין בית שמש ווי מ'מאכט די צוויי צוויי זאכן צוויי כיפות איינס אויפן צווייטן on the ground ס'זאל נישט זיין קיין שאלה, דארט ווי ס'דא א הוה אמינא מ'האט עפעס אמאל געזען, נאר ס'דארף זיין אידישע ביינער. ס'דארף זיין אידישע ביינער, ס'דארף זיין כסא עורה. Okay, so דארט אין די פלעצער ווי מ'האט חושש געווען, למשל אין בית שמש ווי ס'איז געווען די מחלוקת אין יארן צוריק די צוויי זייטן, האט מען געמאכט כיפה על כיפה, צוויי זאכן ממילא איז עס protected, אפילו ס'איז דארט איז מען נישט איז עס נישט מטמא, אבער גייסט אמאל אין צפת נאך א שטארקע שטארקע רעגן, you could find some old friends. קענסט קען עס קען קומען שווימען אביסל. So ואם היה כהן מטמא מטמא בחוץ לארץ מעג ער ארויסגיין ער מעג עס טוהן פארוואס כדי לדון ולערער עמהם כדי צו גיין fight ן מיט די גוים און צו מאכן זיכער אז ס'גייט טאקע בלייבן ביי די אידן פארוואס ווייל די גאנצע טומאה בארץ העמים איז נאר מדרבנן האבן חזל מיקל געווען וועגן די הפסד ממונו א שטיקל מצוה האט מען מיקל געווען אבער אונז האבן געשמועסט דף ח' עמוד ב' ווען האט מען גוזר געווען די גזירה? האט מען געהאט ח' עמוד ב' אכציג יאר פאר די צווייטע חורבן, דעמאלס האט מען גוזר געווען די גזירה. אבער bottom line, וכשם שמטמא בחוץ לארץ, אזוי ווי ער מעג זיך מטמא זיין אין חוץ לארץ, to fight and to certify the documents, צו מאכן זיכער ס'בלייבט ביי א איד, כך מטמא בבית הקברות, קען מען אזוי טון אין א בית הקברות אין ארץ ישראל. האקט אריין די גמרא וואס יאסי האט געפרעגט, בבית הקברות סלקא דעתך זענען א הוה אמינא ארץ ישראל זאל א כהן זיך גיין מטמא זיין וועגן א הפסד ממון? טומאה דאורייתא איז דאך איסור דאורייתא, since when could we suspend א איסור דאורייתא פאר אפאר דאלער? זאגט די גמרא ניין מ'רעדט נישט דא וועגן ממש א בית הקברות אלא בית הפרס, וואס מיינט א בית הפרס? א בית הפרס מיינט ס'איז אמאל דא געווען א מת אבער מ'האט שוין דורך געאקערט, די government איז שוין דא געווען numerous times, מ'האט שוין דורך געאקערט numerous times, ס'איז נישט מסתבר ס'איז געבליבן דא א גאנצע ביין א גרויסע וואס? יא, און ממילא גייט מען אננעמען מסתמא איז עס שוין נישט דא, אבער אפשר דאך איז געבליבן עפעס א שעורה, עפעס א שטיקל וואס מ'האט צושפרייט so הונדרעט פיס אין אלע הונדרעט אמות אין אלע directions פון ווי די מת איז געווען, איז מדרבנן איז מען יא חושש קען זיין ס'איז דאך דא א מת, אבער ס'נישט קיין איסור תורה, איסור תורה וואלט מען נישט איז עס נישט, ס'איז א ספק ממילא איז נאר איסור דרבנן האט מען גוזר געווען, און היות די טומאה איז נאר מדרבנן האבן חזל עס מיקל געווען בשעת א הפסד ממון, א גרויסע הפסד וועט עס נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל נישט יעדע איסור דרבנן גייט מען מיקל זיין אלס א הפסד ממון, אבער די טומאת כהנים האט מען מיקל געווען, פארוואס? נאכמאל די יסוד פון פריער, ס'איז somewhat א מצוה מציל צו זיין מן הנכרים, ממילא האט מען עס מיקל געווען א איסור דרבנן. זאגט די ברייתא ווייטער, let's go back to די ברייתא, און מטמא, דער כהן קען זיך מטמא זיין אין חוץ לארץ אדער אין די בית הפרס פאר אנדערע reasons as well, ללמוד תורה ולישא אשה, מען האט אים געלאזט גיין טון אזעלכע גרויסע מצוות די לערנען תורה אדער גיין חתונה האבן מיט א פרוי, האט מען געלאזט ער זאל זיך קענען מטמא ווערן די ספיקות די טומאה דרבנן wouldn't be a issue. נאר תוספות שרייבט דווקא אזעלכע גרויסע מצוות, דווקא די צוויי אזעלכע חשוב'ע מצוות, דאס האט מען מתיר געווען, אבער נישט סתם א אנדערע מצוה. אבער די שאילתות ברענגט אז אפילו פאר אנדערע מצוות וואלט מען אויך מיקל געווען. תוספות שרייבט אויך אז אפילו דער וואס גייט ארויס לערנען תורה ולישא אשה האט מען נישט מתיר געווען נאר על מנת אז ער גייט צוריק קומען קיין ארץ ישראל, ווייל ווען ער פלאנט נישט צוריק קומען קיין ארץ ישראל אפילו פאר די מצוות האט מען נישט מתיר געווען מען זאל ארויס גיין פון ארץ ישראל. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען האט מען מתיר געווען פאר די כהן זיך מטמא צו זיין צו לערנען תורה? בזמן שאין מוצא ללמוד, ער איז נישט מצליח דארט אין ארץ ישראל צו לערנען בטהרה, ער האט נישט קיין רב וואס ער האט connected, ממילא האט מען אים מתיר געווען ארויסצוגיין אין חוץ לארץ אדער אריבערצוגיין אין די בית הפרס צו לערנען תורה. אבל בזמן שמוצא ללמוד, האט דא א רב, he's doing phenomenally well, ער לערנט פלייסיג, איינער מטמא טאר נישט גיין זוכן קיין בעסערע מציאות אויף א צווייטן פלאץ. now, די זעלבע זאך ווען ער זוכט א שידוך, קענסטו נישט זאגן טרעף דא א פרוי, ס'גייט נישט גייט עס נישט, ער גייט נישט חתונה האבן מיט א פרוי וואס ער וויל נישט, קענסט אים נישט צווינגען, ממילא קען ער ארויסגיין. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אפילו בזמן שמוצא ללמוד, אפילו אויב ער האט א option דא צו לערנען תורה, יטמא מעג ער אויך ארויסגיין און ווערן טמא, לפי שאין אדם זוכה ללמוד מכל, נישט יעדער איינער קען מצליח זיין מיט יעדע רב, איינער מצליח מיט דער flavor רב, איינער דארף האבן א קנאי, איינער דארף א מיקל, יעדער איינער דארף האבן זיין flavor rabbi, ממילא קענסטו נישט פארלאנגען זאל דווקא דא בלייבן. ואמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, כ'וועל דיך ברענגען א ראיה, מעשה ביוסף הכהן, רבי יוסל הכהן, מעשה ביוסף הכהן, very important די כהן חלק, שהלך אחר רבו לצידון, ער איז געגאנגען נאך זיין רבי אין חוץ לארץ, טייל ווילן זאגן ס'איז היינט אין לעבענאן, ס'איז ללמוד תורה צו לערנען תורה, ער האט געהאט plenty רבנים אין ארץ ישראל, אבער ער איז אהינגעגאנגען אין חוץ לארץ צו לערנען. ואמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט אויף דער מחלוקת, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי אז א כהן מעג זיך גיין מטמא זיין אין חוץ לארץ אין די בית הפרס צו לערנען תורה אפילו אויב ער קען דא לערנען. אבער וואס זע איך פון דעם? אלמא פליגי, די חכמים דינגען זיך אויף ר' נתן. פארוואס? אונז זעהן מיר אין די ברייתא מען מעג קויפן ביי א יריד פון גוים even though ער איז מהנה די עבודה זרה, ער געבט זיי געלט. נישט אזוי ווי ר' נתן די פריערדיגע ברייתא וואס אסר'ט מהנה צו זיין די עבודה זרה. now ר' יוחנן, קענסט נישט זאגן, אמאל זאגט מען אפשר האט ער נישט געוואוסט וועגן די ברייתא. דא קענסטו נישט זאגן, רבי יוחנן האט זיכער געוואוסט די ברייתא, ווייל ער האט גע'פסק'נט הלכה למעשה פון די ברייתא, so he obviously knew די ברייתא. so וויאזוי קענסטו זאגן לויט רבי יוחנן בכלל נישטא קיין מחלוקת לויט אויף רבי נתן? קיינער דינגט זיך נישט, און זעהן מיר קלאר רבי יוחנן האט געוואוסט וועגן די ברייתא די צוויי וועגן, so היות ס'איז דא א מחלוקת תנאים, סיי לויט רבי יוחנן סיי לויט ריש לקיש, so פארוואס האט רבי יוחנן נישט געלערנט אזוי ווי, פארוואס האט רבי יוחנן געלערנט אזוי ווי רבי נתן, פארוואס האט ריש לקיש געלערנט אזוי ווי די חכמים, אפשר פארקערט, וואס איז די סברת המחלוקת? אמר לך רבי יוחנן, האט רבי יוחנן מסביר זיין זיין שיטה, לעולם לא פליגי, really איז נישטא קיין מחלוקת פון די חכמים מיט רבי נתן, יעדע איינער איז מודה מען טאר נישט מהנה זיין קיין עבודה זרה. ולא קשיא איז נישט קיין סתירה פון די צווייטע ברייתא וואס איז מתיר צו קויפן ביי א market פון גוים אויף רבי נתן פון די ערשטע ברייתא וואס אסר'ט צו קויפן ווען מ'איז מהנה די עבודה זרה, ווייל כאן די ערשטע ברייתא רעדט זיך בלוקח מן התגר, ער קויפט פון א אפיציעלע סוחר, אפיציעלע מענטש, אפיציעלע seller, דשקלי מכסה מיניה, וואס מען גייט collect ן taxes, he is on the books, די town ווייסט דערוועגן, די town ווייסט ער האט א store, די tax collector גייט דארט זיין, האט ר' נתן געזאגט, אה, פון אזא מענטש טארסטו נישט קויפן ווייל ביסט מהנה די עבודה זרה. כאן, די צווייטע ברייתא רעדט זיך בלוקח מבעל הבית, איינער מאכט דארטן א garage sale, דלא שקלי מכסה מיניה, דער גלח ווייסט אפילו נישט וועגן ער זאל קומען בעטן קיין taxes, היות ס'איז נישט קיין אפיציעלע seller, אויב אזוי גייט דארף מען נישט מורא האבן, דארף ביסט נישט מחזק די עבודה זרה, מען האט נאר גענומען taxes פון די official stores, מען האט געהאט א license, מען האט געהאט א serial number, ס'איז געווען ווי צו collect ן, קומט אויס מיט די קויפן ביסטו נישט מהנה די עבודה זרה, ממילא איז עס מותר צו קויפן. ער מאכט א garage sale, נישט אויף די books, ווייסט קיינער נישט דערוועגן, ער מאכט א lemonade stand, ווער ווייסט דערוועגן, ער האט געמאכט אפאר דאלער, שוין, call it a day and that's it. אין בית דין פון at least the wives are busy, so ממילא they save money by not using the credit card. ס'דא פארשידענע אנדערע benefits וואס קומט ארויס דערפון. יא. און ביים בית דין פון ר' נתן, פון ר' ניסן קארעליץ איז אנגעקומען א אינגערמאן, ער האט געוואלט קויפן א דירה אין א נייע בנין אין בני ברק. ער האט negotiated מיט די builder, אז די builder האט געזאגט ער האט נישט אלעס געמאכט אזוי ווי עס דארף צו זיין, ער וויל אים פארקויפן אביסעלע שווארץ, ער האט נישט אריינגעשריבן די הכנסות, ער גייט נישט צאלן קיין taxes, די שמועס וואס אונז האמיר דא. דער אינגערמאן האט געהאט א, זיין מאטראץ איז נישט געווען אזוי even, ער האט זיך אנגעזאמלט פרוטה פרוטה פון מזומן, און ממילא האבן זיי געמאכט א deal ער גייט געבן געלט פאר די builder און ווערן א שותף דורך א היתר עסקה. און ער איז געגאנגען טרעפן א היתר עסקה צו follow ען, נאכצוגיין די לשון וויאזוי צו שרייבן די היתר עסקה. איז אריינגעגאנגען אין כולל חזון איש, פרעגט איינער ווי קען איך טרעפן א היתר עסקה, א נוסח פון א היתר עסקה, זאגט אים ס'דא פון די חכמת אדם, ס'דא ספר חכמת אדם פון די חיי אדם אויף יורה דעה, דארט שטייט די נוסח און דו קענסט copy ען פון דארטן די לשון. ארלעדיגט, זיך אוועקגעזעצט, האט נאכגעשריבן, בשעת מנחה איז רבי ניסן קרעליץ געקומען דאווענען מנחה, נאך מנחה האט אים באגלייט, האט ער געשמועסט מיט אים, און האט אים געזאגט אז איינער האט אים מציע געווען ער זאל מעתיק זיין די לשון פון די חיי אדם פאר די היתר עסקה, און ער דערציילט אים די גאנצע מעשה, וואס זאגט רבי ניסן צו די היתר עסקה? האט רבי ניסן אנגעהויבן שרייען, שרייען, דו קענסט קוים די builder, דו האסט קוים גערעדט מיט אים איינמאל, דו ביסט שוין גרייט אריינצולייגן דיין גאנץ פארמעגן ביי אזא מענטש, ביסט ממש מניח כספו על קרן הצבי, ווי איז די אחריות, האסט א משפחה, דארפסט חתונה מאכן, ווי קענסטו לייגן געלט על קרן הצבי אן קיין אחריות? זאגט דער אינגערמאן, רבי, איך זע דאס איר פארשטייט נישט, אונז האבן שוין געענדיגט די געשעפט, we agreed to terms, סך הכל איך דארף האבן א היתר עסקה, איז די רב זאגט איך זאל ארויספאקן פון די געשעפט יעצט? נאר רבי ניסן האט נישט פארשטאנען אז די deal איז over, that the deal was closed, ער האט פארשטאנען אז פרעגט אים סתם א עצה להלכה ולא למעשה, אבער האט ער צוגעענדיגט, לויט ווי איך הער פון דיר, האסט שוין געגעבן דיין ווארט, א ווארט פון א מענטש טאר מען נישט מבטל זיין, די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט מצליח זיין, אלץ זאל קומען על מקומו בשלום, זאלסט נישט האבן קיין עגמת נפש, אבער מ'זעט ווי ווייט ערליכע אידן זענען געווען careful נישט משנה צו זיין, מ'האט געזאגט דיין ווארט, that's it, מ'האט גארנישט געדארפט שרייבן, מ'האט נישט געדארפט שאקלען קיין הענט, מ'האט מסכים געווען, that was it, די עסק was closed, און ממילא טאר מען נישט חרטה האבן. מ'דערציילט אז א איד דער חזון איש האט געדאווענט מנחה אמאל און מ'האט ס'האט געפעלט א צענטער, איז האט מען אריינגערופן איינעם, אינמיטן זאגט דער איד אז כ'האב נאכנישט, איך האב א dentist appointment. האט דער חזון איש געזאגט, דו האסט, ס'הייסט האסט זיך אנגעשמועסט מיטן דאקטער דארט צו זיין. האט ער צושטערט דעם מנין און האט אים געלאזט גיין, ער האט אים געזאגט ער זאל גיין. א ווארט איז א ווארט, יענעמ'ס צייט איז פונקט אזוי חשוב ווי דיינס, און א ווארט איז א ווארט, טאר מען נישט מבטל זיין. okay, ס'איז געשטאנען אין די ברייתא, מ'האט גע'קנס'ט, דער וואס האט יא געהאנדלט מיט די גוים יענער טאג האט מען אים גע'קנס'ט, ס'איז אמר מר. בהמה, וואס האט מען געטון? תעקר, מ'האט עס געמאכט נישט ארבעטן. פרעגט מרא, גייסטו פייניגן חיות? והא כצער בעלי חיים, דו שניידסט אראפ דארטן א tendon, מאכסט אים קאליע, וויאזוי איז עס מותר? ס'איז דא א מחלוקת אין ראשונים צו ס'איז א איסור דאורייתא צו ס'איז א איסור דרבנן, אבער לויט רוב פוסקים, לויט רוב ראשונים איז א איסור דאורייתא, וויאזוי מעג מען מאכן צער בעלי חיים? אמר אביי, אמר רחמנא, מ'זעט אז דער אייבערשטער האט געזאגט צו יהושע ווען ער האט מלחמה געהאלטן מיט די כנענים, את סוסיהם תעקר. זעהן מיר לעת הצורך, מ'דארף מכניע זיין די כנענים, there's a reason for it, ס'איז נישט סתם אזוי אבי ווייל ביסט bored אויף א לאנגע זונטאג, ניין דו האסט עפעס א reason פארוואס דו דארפסט עס טון, איז די בעלי חי, צער בעלי חיים גייט מען suspend ן, מ'גייט צוריקן אויף די זייט. די זעלבע זאך דא, צו punish ן דער וואס האט נישט געפאלגט די הלכה פון די פון די רבנים, ער האט געהאנדלט מיט די גוי אין די market, גייט מען יא מאכן די צער בעלי חיים, דאס הייסט א צורך לבני אדם, ס'איז נישט א waste, מ'דארף עס טון. אמר מר, האבן געלערנט אין די ברייתא ואיזה עיקר, וואס מיינט עיקר? מנשר פרסותיה מן העקיבה למטה, מען רייסט ארויס דארטן די ACL, די muscle צו וואס, און ס'זאל נישט אזוי ווערן א טרייפה דערפון. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט, אין מקדישין, מען טאר נישט מקדיש זיין פאר הקדש, ואין מחרימין, מען טאר נישט מאכן א נדר אז עפעס זאל זיין פון הקדש דורך די לשון פון חרם, now there's two types of חרמות, ס'דא א חרם בדק הבית וואס גייט די געלט גייט פאר די בית המקדש, ס'דא א חרם הכהנים וואס די געלט גייט פאר די כהן, but either way, ואין מעריכין, מען טאר נישט זאגן ערכו של פלוני עלי פאר הקדש בזמן הזה היינטיגע צייטן, פארוואס? ווייל מען קען, you can get into deep trouble, מען גייט הנאה האבן פון די הקדש און מען גייט מועל בהקדש זיין און ס'איז גאר א הארבע איסור. אויב האט ער עובר געווען, ער האט נישט געפאלגט, ואם הקדיש, אויב האט ער יא מקדיש געווען, והחרים, ער האט מחרים געווען, והעריך, ער האט געזאגט ערכו עלי, בהמה, אויב האט מקדיש געווען א בהמה, תעקר, דארף מען עס מעקר זיין. פירות כסות וכלים, פרוכט, קליידער, אדער אנדערע כלים. ירקבו זאל מען לאזן שימלען, י ג עמוד ב', מאוס כלי מתכות וואס ווערן נישט פארשימלט, יוליכם לים המלח, get rid of it. Now צוריק צו די בהמה, ואיזהו עיקר, וואס מיינט עיקר? A little bit gruesome. נועל דלת בפניה, מאך צו די טיר פון איר, געב נישט קיין עסן, געב נישט קיין טרינקען, והיא מתה מאליה, עס וועט אויסגיין פאר הונגער. Now פארוואס זאגט די ברייתא עיקר מיינט שניידן די tendon? און זעהן מיר דא ס'איז סאך א הארבערע זאך, מ'גייט לאזן די בהמה אויסגיין. וואס? Starve, starvation to, ממש to death. אמר אביי האט ער געזאגט, באמת רעדט עס, מיינט עס, עיקר by default מיינט צורייסן די tendons. אבער שאני התם, ווען מ'רעדט וועגן מקדיש זיין, there's something else that we're dealing with. משום בזיון קדשים. אויב דו גייסט זאגן מ'זאל אויסרייסן א tendon, פארשעמסטו א זאך א הייליגע בהמה. פארוואס? ס'גייט נישט שטארבן right away, ס'זעט אויס די בזיון איז gonna be in front of people's eyes פאר א לאנגע צייט, ממילא just take it out of sight, out of mind, שפאר צו די טיר זאל עס אויסגיין, מ'וויל נישט פארשעמען די הקדש. פרעגט די גמרא ונשחוט איי משחט, שעכט עס, דו קענסט נישט צורייסן די פרסות, די פרסות ווייל ס'זעט אויס ווי בזיון קדשים, שעכט עס, ס'וועט שטארבן right away, פארוואס דארף מען צומאכן די טיר ס'זאל אויסגיין אזא אויסגעצויגענע טויט? די גמרא אתי ביה לידי תקלה, מ'האט מורא עסט עס שעכטן, עסט עס צוקומען לידי תקלה, מ'עט עס עסן by mistake, עס מיינט עס איז כשר'ע פלייש, עסט עס עסן. פרעגט די גמרא ולשוייה גיסטרא, צושנייד עס אין צוויי, אזוי ווי מ'האט געמאכט די ברית בין הבתרים, שנייד עס אין צוויי, האסט נישט קיין בזיון קדשים, ס'איז נבילה, קיינער גייט עס נישט עסן, האסטו גע solve ט ביידע problems. אמר אביי אמר קרא שטייט אין פסוק ונתצתם את מזבחותם וגומר, לא תעשון כן לה' אלוקיכם. מען טאר נישט גיין צוברעכן א זאך, any זאך וואס איז הקדש, any זאך וואס איז הייליג פארן באשעפער, טאר מען נישט גיין and just crumble it, ruin it אינגאנצן. ס'איז ממילא, ווען דו הרג'סט א בהמה פון הקדש, ווען דו צושניידסט עס אויף צוויי, that would fall into that category, ממילא טאר מען נישט, קען מען עס נישט צוהאקן אין צוויי, די איינציגסטע אופן וואס מען האט, מען דארף עס טאקע לאזן אויסגיין, שפאר עס צו, קוק נישט אויף עס ביז ס'העט שטארבן. רבא אמר, רבא זאגט די reason פארוואס מען טאר נישט צושניידן די בהמה אין העלפט, מפני שנראה כמטיל מום בקדשים, ס'זעהט אויס האסט א בהמה פון הקדש און דו שעכסט דו הרג'סט עס יו slicing it in two, אויב אזוי ביסטו מטיל מום אין א הייליגע קרבן, דאס איז א פראבלעם. פרעגט די גמרא נראה? ס'זעהט אויס? דו מיינסט אפשר מום עלי, דו מאכסט א ריזיגע מום, וואס הייסט ס'איז א איסור תורה ממש, ס'איז קדשים, וויאזוי מעג מען דאס טון? זאגט די גמרא הני מילי, ווען איז דא די איסור תורה צו לייגן א מום אין א בהמה פון הקדש? בזמן שבית המקדש קיים, די בית המקדש שטייט, דחזי להקרבה, מען קען עס מקריב זיין אויפן מזבח, האט די תורה געזאגט, דו טארסט עס נישט גיין פסל'ן פון מקריב זיין, אבער השתא היינטיגע צייטן לא חזי להקרבה, מען קען עס anyway נישט מקריב זיין, אונז האבן נישט קיין מזבח, לית לן בה, נישט קיין פראבלעם, און ממילא נישטא די איסור תורה צו לייגן דארטן א מום, אבער מיט דעם אלעם איז אסור מדרבנן, פארדעם האט רבא געזאגט ס'איז נראה כמטיל מום בקדשים, נישט ממש א מטיל מום בקדשים. פרעגט די גמרא, פארוואס זאגסטו אז בזמן הזה איז א בהמה נישט ראויה להקרבה און נישטא קיין איסור תורה צו לייגן א מום? פרעגט די גמרא, וליהוי כמטיל מום בבעל מום, אונז ווייסן אויב ס'דא א בהמה וואס איז שוין א בעל מום, טאר מען נישט לייגן נאך א מום, דאף על גב דלא חזי להקרבה even אויב מ'קען עס anyway נישט מקריב זיין, אסור איז עס אסור, דאס הייסט בזמן שבית המקדש קיים, מ'האט עס געקענט מקריב זיין, די פראבלעם איז ס'האט שוין געהאט א מום, אבער ס'איז א בהמה פון הקדש. מיט דעם אלעם, ס'איז נישט ראוי מקריב צו זיין, מיט דעם אלעם טארסטו נישט גיין און מאכן נאך א מום, ס'איז א איסור תורה, פארוואס ביי א בהמה וואס איז א בעלת מום האט מען געזאגט מ'טאר נישט לייגן נאך א מום, וואס איז דאס אנדערש פון א בהמה בזמן הזה וואס דו קענסט אויך נישט מקריב זיין, וואס דו זאגסט ס'איז נישט קיין איסור תורה צו לייגן א מום יעצט אין די בהמה? זאגט די גמרא בעל מום, ווען דו רעדסט אמאליגע צייטן, די בהמה וואס איז שוין א בעל מום קענסטו טאקע נישט מקריב זיין, נע דלא חזי לגופיה, קענסט אים אליינס נישט מקריב זיין אויפן מזבח, אבער לדמיה חזי, די וויאזוי וואס גייט מען טון next? מען גייט אויסלייזן די קדושה פון די בהמה ארויפלייגן אויף א צווייטע בהמה, די אנדערע בהמה גייסטו מקריב זיין. לאפוקי הכא דא ווי אונז רעדן מיר בזמן הזה, דלא לדמיה חזי, ס'איז נישט ראוי צו נוצן די געלט פארן מזבח, ולא לגופיה חזי, אים אליינס קען מען אויך נישט מקריב זיין, ממילא קיין איסור תורה איז נישטא, ס'איז נאר דא א איסור דרבנן ווייל ס'זעהט אויס ווי ער מאכט א מום. אשכחיה רבי יונה לרבי אילעא דקאי אפיתחא דצור, רבי יונה האט געטראפן רבי אילעא שטייט ביי די שער די main entrance פון די שטאט צור, אמר ליה האט רבי יונה געזאגט צו רבי אילעא קתני, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בהמה תעקר, די בהמה דארף מען מאכן עס זאל נישט קענען walk ן אויף די אייגענע פיס אזוי ווי עס דארף צו זיין, ruin it for him. אבער איינע פון די זאכן וואס מען האט אויסגערעכנט אין די ברייתא איז געווען א עבד, so עבד מאי, וואס טוט מען מיט א עבד וואס מען האט נישט געפאלגט, מען האט יא געקויפט during די season, האט מען אים גע'קנס'עט מען זאל אים אויכעט מאכן ער זאל הינקען אויף די פיס, אזוי ווי מען האט גע'קנס'עט א בהמה אדער נישט? נאר דאס איז קלאר זאגט ער, זאגט ער, עבד ישראל טאמער איז א עבד עברי, לא קא מיבעיא ליה נישט קיין ספק טארסט אים זיכער נישט מאכן קיין מום, even האסט אים אויסגעלייזט, ער איז נישט דיינס זאלסט אים קענען מאכן א מום. כי קא מיבעיא ליה, וואס איז מיין שאלה? עבד עובד כוכבים א גוי'אישע עבד מאי, וואס איז די הלכה האט מען אים גע'קנס'עט ער זאל עוקר זיין, ער זאל אים מאכן א מום אדער נישט? אמר ליה האט אים רבי אילעא געזאגט צו רבי יונה, מאי קא מיבעיא לך, וואס איז דיין שאלה? תניא, ס'איז א אפענע ברייתא, הא עובדי כוכבים, גוים, והא רועים, פאסטוכער, בהמה דקה, אידישע פאסטוכער וואס וואס פאשען מיט בהמה דקות וואס חזל האבן גע'אסר'ט מען טאר עס נישט טון ווייל זיי האבן געפאשעט אין פרעמדע פעלדער, האט מען געזאגט זיי האבן א דין אזוי ווי גזלנים, רשעים, זענען פסול לעדות, מען טאר זיי נישט איך מיין אפילו מצרף זיין למנין, על כל פנים הארבע הארבע זאכן. אזוי ווייט אויב זיי פאלן אריין אין א גריב, לא מעלין, האט מען זיי נישט ארויסגענומען, מען האט זיי געלאזט דארטן אויסגיין, they're considered רשעים, מען האט זיי נישט געגעבן קיין עסן, זענען דארט געבליבן דארטן שם תהא קבורתכם. דער פסוק זאגט לא תעמוד על דם רעך, אויף דיין חבר זאלסטו נישט לאזן אויסגיין, דער מענטש א בעל עבירה איז נישט considered א חבר, אבער קענסט אים נישט אריינפושן, ולא מרירין, דאס נישט, טארסט אים נישט אריינפושן בידיים, אריינשטופן קענסטו נישט, זע מיר אפילו א גוי, אויף די ליסט איז דא געווען א גוי, טארסטו אויך נישט הרג'נען, אויב אזוי א עבד עובד כוכבים טארסטו זיכער נישט מעקר זיין, just like טארסט אים נישט הרג'נען, טארסט אים נישט בידיים גיין שאדן מאכן, אויב אזוי טארסטו אים נישט עוקר זיין א עבד אויך נישט. מ'רעדט וועגן עובד כוכבים, די ערשטע אויף די ליסט איז עובד כוכבים. אבער איינער פון די מענטשן איז עובד כוכבים. ווען דו שטופסט אים אריין, indirectly הרג'ן, אבער דו ביסט אים אויך, מאכסט אים damage. זעסט אפילו damage, לכאורה, okay, כ'הער וואס דו זאגסט. okay, אבער די גמרא, לויט וויאזוי זיי מסביר, זעט מען פון דא אז מ'טאר נישט עוקר זיין בידיים, גיין damage ן טאר מען נישט. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, האט רבי ירמי' געזאגט צו רבי זירא א similar שאלה, קתני, אונז האבן געלערנט אין די צווייטע ברייתא עמוד א', לוקחין מהן בהמה, מען קויפן פון די גוים א בהמה, עבדים, ושפחות, בתים, שדות וכרמים. נאר מיינט דאס דווקא עבד ישראל א אידישע עבד? ברענגט מען אויסלייזן דארטן וויל אים ראטעווען, ס'דא א מצוה אויסצולייזן, so מ'רעדט דא אין די ברייתא ביי יריד, לאמיר זאגן ביי די חגא פון די גוים. און רבי ירמי' האלט אז מן הדין וואלט מען נישט געמעגט דארטן קויפן ווייל מ'טאר נישט טון קיין ביזנעס ביום אידם, מען האט נאר מתיר געווען אלץ א מצוה ווייל ער לייזט אויס עבדים פון די עכו"ם, נאר אפילו ביי הייזער און פעלדער וואס מען קויפט פון די גוים איז קען מען אויך זאגן די היתר איז ווייל ס'דא א מצוה ווייל מ'רעדט דאך וועגן ארץ ישראל איז דא די מצוה פון ישוב ארץ ישראל so there's a justified reason פארוואס מ'מעג עס טון. כל עבד ישראל ווען מ'האט לוקחין מהם בהמה עבדים ושפחות איז דאס דווקא עבד ישראל וואס מ'מעג אויסלייזן ווייל דו גייסט אויסלייזן א אידיש קינד, או דלמא אפילו עבד עובד כוכבים אפילו א גוי'אישע עבד מעג מען אויך אויסלייזן. שטייט עבד, קען עס מיינט across the board. אמר ליה האט ער אים געזאגט לאמיר זעהן, מסתברא עבד ישראל, לכאורה רעדט מען וועגן א עבד עברי, דווקא דאס האט מען מתיר געווען, דאי עבד עובד כוכבים, למאי מיבעי ליה, וועלכע מצוה וואס דו האסט יעצט געפרעגט, וועלכע מצוה טוט ער מיט דעם וואס דו גייסט אים אויסלייזן, what good deed קען ארויסקומען פון דעם? so כי אתא רבין, רבין איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער זיך געדינגען מיט דער פסק, אמר רבי שמעון בן לקיש, אפילו עבד עובד כוכבים מעג מען אויך קויפן ביי די יריד פון עכו"ם, פארוואס? מפני שמכניסו תחת כנפי השכינה, ער גייט אים somewhat א semi גיור געבן, ער גייט דאך האבן מצוות, מען גייט אים מל'ן, מען גייט אים טובל'ן, מצוות אזוי ווי א אישה, קומט אויס, יא אבער ער גייט, ער גייסט אים מזכה זיין מיט מצוות אזוי ווי א פרוי, אויב אזוי ברענגסטו אים אריין תחת כנפי השכינה somewhat. דאס איז ווען האסט געקויפט, אבער דא איז די שאלה טאמער האט עובר געווען ביום אידם. דא רעדט מען. געוואלדיג, אבער איך ברענג ארויס א point, אפילו א גוי איז אויך דא עפעס א מצוה, ס'איז דא א מצוה פארוואס ווייל דו ברענגסט אים אריין תחת כנפי השכינה קומט אויס דא א מצוה בדבר, so מ'רעדט וועגן מקרב זיין לדבר מצוה, דאס האט מיר רב זכרונו לברכה געפרעגט, פארוואס ביי א בר מצוה, ווען איינער ווערט, א יונגל ווערט 13 יאר, בר מצוה, איז די זון פון א מצוה, ביי א עובר א עבירה איז א בעל עובר א עבירה, פארוואס דארט איז א מאן און דא איז א זון? ס'איז א געוואלדיגע זאך, א אידיש קינד'ס הארץ, א אידיש קינד'ס נשמה איז גוט, ער וויל זיין גוט, ער איז גוט, ער וויל טון די רצון פון די אייבערשטער, so א איד איז מקושר צו די אייבערשטער כבן לאב, אזוי ווי א טאטע צו א זון, א זון צו א טאטע, no matter what happens ווערן זיי נישט separated, זיי זענען נאך אלץ connected. מה שאין כן א עובר עבירה, ער איז אזוי ווי בעל ואשתו, even though they're very close related, אבער ס'איז נאך אלץ דא די מציאות פון א גט, so ווען ביסטו א בעל עבירה, קענסטו דאך אפשיידן צוריק קומען צום באשעפער, א איד וואס טוט א מצוה איז מקושר און מחוזק צוזאמען צום אייבערשטן, מ'קען זיך נישט אפרייסן. so רב אשי האט מסכים געווען צו די היתר צו קויפן א גוי'אישע עבד ביי א יריד, אבער ער דינגט זיך אויף די reason פון ריש לקיש. אמר רב אשי, דו זאגסט אז דו קענסט קויפן א עבד, פארוואס? ווייל דו ברענגסט אים אריין תחת כנפי השכינה. אמר רב אשי, זייער א גוטע תירוץ ביי די עבד, אבער אטו בהמה מאי מכניס תחת כנפי השכינה איכא, וואס טוסטו מיט די בהמה, גייסט אים נישט טובל'ן, גייסט אים נישט מל'ן, וואסערע דבר מצוה, וואס זאל דאס זיין מותר? אלא נאר וואס דען גייסטו זאגן די reason איז משום מעיטינהו, ווייל למעשה האסטו אראפגענומען די wealth פון די גוי, האסטו אראפגענומען ער האט נישט אזויפיל געלט available פאר עבודה זרה, ממילא מיט דעם האסטו געטון א טובה, אויב אזוי הכא נמי והכא נמי דממעטא שרי, ביי א עבד עובד כוכבים דורך דעם וואס דו קויפסט און מאכסטו די גוי'ס estate ווערט ווייניגער, פאר דעם איז עס מותר צו טון, so לויט ריש לקיש א בהמה איז מותר ווייל די reason איז ווייל האסט געמאכט די estate ווייניגער ווערט. ביי עבד איז נישט שייך די טעם פון מיעוט ווייל אדרבה די עבד עסט פון די איד און די איד פארלירט געלט ממילא דא דארף ער צוקומען צו די טעם וועגן ער ברענגט אים אריין תחת כנפי השכינה ביי די בהמה גייט ער זאגן ווייל ער איז ממעט די estate פון די גוי. רבי יעקב דערציילט די גמרא זבין סנדלי האט געקויפט שיך ביי די market פון די פון די גוים רבי ירמי' זבין פיתא רבי ירמי' האט געקויפט ברויט ביי די market פון די גוים איי וואס איז מיט פת עכו"ם? אויף דעם איז תירוץ אדער האט עס געקויפט פאר די ארבעטארערס אדער פאר די בהמה פאר די גוי'אישע עבד פאר גוי'אישע אקן. פאר ספאלטען קען סאו א טייל וועלן זאגן אז עס איז געווען ס'נישט געווען עפעס אנדערש. ער איז דאך ביי א גוי'אישע market ער האט געקויפט ברויט. די ראשונים רעדן דערוועגן, די ראשונים פרעגן, it sounds like a given, ער האט געקויפט ברויט, it sounds like it's לכתחילה. עדה החרדית, יא, ס'איז די בעסטע הכשר, וואס גייט פאר? ניין, ס'איז נישט אזוי פשוט, אדער איז געווען פת פלטי, ער האט נישט געהאט קיין ברירה, ס'איז נישט געווען עפעס אנדערש, אדער קען מען זאגן ער האט עס געקויפט פאר זיין גוי'אישע ארבעטארער, אדער פאר זיין בהמה. now, ס'איז געווען ביידע האבן געקויפט פאר די גוי'אישע ארבעטארער, ארבעטער, אדער פאר זיין בהמה. נישט יעדער רופט זיין ווייב א בהמה, just saying. so, so, איינער האט געקויפט שיך, און איינער האט איינער האט געקויפט א שיך און איינער האט געקויפט א ברויט. אמר ליה חד לחבריה, האט איינער געזאגט צום צווייטן, one second, יתמא, like basically, ווי האט מען דיך אויפגעצויגן? ביסט געבוירן געווארן אויף א train? עביד רבך הכי, דו האסט עס צוגעזען ביי דיין רבי, וויאזוי האסטו געקענט קויפן א ברויט? האט דער צווייטער אים צוריק געפרעגט, אמר ליה אידך, יתמא, דו יתום, דו האסט נישט געהאט קיין רבי, עביד רבך הכי, דיין רבי האט געקויפט שיך, וויאזוי מעג מען קויפן? now ותרווייהו מבעל הבית זבין, ביידע פון זיי האבן געקויפט פון א private seller וואס האט נישט געהאט קיין automatic tax מיוחד פאר די עבודה זרה, ממילא איז נישט געווען קיין real איסור במעשיהם. וכל חד וחד סבר חברוהי מתגר זבין, יעדער איינער האט נישט געוואוסט די פרטים פון די צווייטע'ס מעשה, זיי האבן זיך איינגערעדט איך האב טאקע געקויפט ביי א private citizen, דער צווייטער האט געקויפט ביי א store so יענער האט א פראבלעם, איך האב נישט קיין פראבלעם ווייל איך האב געקויפט ביי א איד, איך האב געקויפט ביי א private citizen און נישטא די tax פאר די עבודה זרה, מה שאין כן מיין חבר ער האט יא געקויפט פון די פון די פון די store ממילא דארף ער יא דארף ער יא באצאלן ממילא איז א פראבלעם. דאמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן לא שנו, אונז האבן נישט געלערנט אז ס'אסור צו קויפן ביי א market פון גוים, אלא בלוקח מן התגר, דווקא ווען ער קויפט פון א official store, דשקלי מיכסי מיניה, זיי נעמען tax פאר די עבודה זרה. אבל בלוקח מבעל הבית, דו קויפסט פון א private citizen, לא שקלי מיניה מיכסי, זיי נעמען נישט קיין taxes פאר עבודה זרה, מותר איז נישט קיין פראבלעם. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא, אלמלא היה רבי יוחנן הא זימנא, ווען נישט ווען רבי יוחנן וואלט געווען בזמן הזה, היינטיגע צייטן, באתרא דקא שקלי מיכסי, ווען זיי נעמען taxes אפילו מבעל הבית, אפילו פון די garage stores, הוה אסר וואלט ער דאס אויך גע'אסר'ט. פארוואס? ווייל למעשה די stores are more efficient. פרעגט די גמרא אויב אזוי אלא אינהו היכי זבין, ווי אזוי האבן זיי געקויפט? מ'האט דאך פריער געשמועסט זיי האבן געקויפט פון private מענטשן, פון garage sales, פארוואס איז נישט קיין פראבלעם? האט ער געזאגט מבעל הבית שאינו קבוע זבין, צו קויפן פון א lemonade stand, that's not a issue. סאו ס'דא דריי מדריגות. ס'דא א store איז זיכער אסור ווייל ער צאלט tax פאר די עבודה זרה. די unofficial weekend store, ס'איז אין א garage טאקע, אבער ס'איז יעדער, ס'איז advertised אז דאנערשטאג נאכט פארקויפט מען טשולענט און די אלע זאכן, א flea market, יא, so דארטן איז דארט איז צאלט מען אויך נישט ווייל מען צאלט taxes. א private מענטש ער מאכט א garage sale, ער מופט ארויס פון די געגנט, ער גייט פארקויפן זיינע זאכן, קיינער רעדט נישט דערפון, that's not a problem. די פסוק זאגט ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. דער ויד הזהב זאגט על דרך המוסר א געוואלדיגע ווארט, זאגט ער די עצם וואלט געווען די ריכטיגע זאך ווען א איד טוט חס ושלום א עבירה, וואלט ער געדארפט תיכף ומיד חס ושלום נתרחק ווערן פון די אייבערשטער, תיכף זאל ער באקומען זיין עונש אויף די עבירה, און that's it, האסט געזינדיגט איז דא א עונש. וואס ראטעוועט אים? וואס avoid די עונש? היות בדרך כלל ווען א איד טוט א עבירה ווערט ער צובראכן, זיין הארץ פאלט אים, ער איז עפר ואפר בעיניו, ער קען זיך נישט טרעפן, און ער איז א צובראכן הארץ, דאס אליינס ברענגט השראת השכינה, די פסוק זאגט, אני אשכון את דכא ושפל רוח, די אייבערשטער זוכט אזעלכע סארט מענטשן, די אייבערשטער רוהט זיין שכינה ביי דער וואס איז א עניו, so דאס זאגט דער פסוק, ולקחו לטמא, וואס איז דער תקנה פאר די טמא, וואס מיינט א טמא, איינער וואס איז נכשל געווארן מיט א עבירה, מעפר, דורך דעם וואס ער גייט זיך האלטן אזוי ווי ערד, שריפת החטאת, ווייל ס'ברענט אין אים די עבירה וואס ער האט געטון, האלט ער זיך זייער זייער נידריג. But לייגט צו די פסוק, there's still another step, we're not done yet. ס'איז נאך א וויכטיגע וויכטיגע נקודה, חרטה אליינס איז very special, אבער ס'איז נישט גענוג, די עיקר תשובה איז מוסיף זיין אין לימוד התורה, די תורה הקדושה רייניגט א מענטש, דאס איז די main זאך, די מדרש זאגט מי שרגל ללמוד דף אחד, ס'האט געזינדיגט, ילמוד שני דפים זאל לערנען צוויי דפים. Now לענינינו, אפילו מ'קומט אן צו א שיעור, די לערנסט די דף, ס'איז נישט גענוג, קום מארגן אויכעט, לערן צוויי דפים, און אזוי ווייטער יעדן טאג, דאס איז ונתן עליו מים חיים אל כלי, די תורה הקדושה וואס איז נדמה למים, מים חיים אל כלי, די חרטה איז זייער וויכטיג, אבער די עיקר די תורה, נאכדעם וועט ער זוכה זיין צו תשובה שלימה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.